Sob manu ke dangor salam janai di ase. Aji etu chutu mu de na, chutu mu baksa de ekta apni khan ke lesson ekta naya share kuribole thaka tu etu ase. Hoi, poila para etu kinika bonabo, kinika dhalibo, kinika division kuribo, etu khan tu pura poila para apni khan ke share kurishe. Aji apni khan ke naya ekta share kuribole thaka toh etu ase. Ekta na mona naya wala eneka lobi. Etu kati luishe toh na. Etu katishe. Kati kena yate halibole ase. Etu ki koi koile, etia etu full explanation di ase, bhal para hunibi. Etu queen tu yate para bi ekta chamber te ghusabole ase. Yate para loi kena, yate para loi kena sabi toh, yate pura tu ase. Ketia queen tu etu darwaja tu etu ase, dikhi ase toh na, bhal darwaja tu etu ase. To yate bon kuribo. Apuni ephale bi lobole pare, ephale bi lobole pare. Etu brood chamber tu na. Brood chamber mane mu khan bohibole aro mu laga bacha olabole jaga, etu brood chamber koi. Aro pani, honey na, mu pani pa laga tu honey chamber, nohole super chamber kobole pare. To etia etu kati kena kile ami queen excluder lagabole ase koile, ketia queen para tai laga chamber tu right inside hi kobo. Etu chutu chamber tu tai laga brood chamber yate hali kena rakhibo. To tai khan ghor hoi kena yate to koa nishina age te to tai khan dangor jaga te to tai khan honey bhorabo. Eneka hoi kena queen para ketia yate para ghusai kena ephale olai kena dangor jaga te ghusai jabo. Tai khushi pa laga ekta convenient koi na, etu dangor jaga tai khushi pa laga eneka hoile tai tate yate buhi kena yate para bacha khan olabole yate brood to aro yate bonabo koi kena tai khushi ase, yate para bonai kena yate bi brood, yate to honey adha, pollen adha, brood adha, eneka hoile mane ami khan mu palia manu harvest kora time te noksan hobole chance ase. Etu para aji queen excluder kenika halibo, etu pura koi dibole ase. Aro etu humai te moi ekta etu Bandam Bazar apiary laga, Bandam Bazar apiary bitor para moi beekeeping mu kinika palibo etu lesson di thaka tu moi bhabna tu etu ase de. Hoi, nijor anguli tak eki nohoi. Manu khan eneka bhabibo bi pare, eneka bhabibo bi pare. Kintu number one, ami YouTuber hisab para apuni khan ke lesson nade. Isor laga morom para ami etia master trainer hoise. Kotha kotha etia dangor sahab khan Beekeeping and Honey Mission district officer khan ami khan mel mela hoi kena kotha kotha ekta bosti te mu palibole one day workshop koi kena ekta training ek din apuni laga ghor te ahise. Apuni ke koi ase? Kun sai ase? Apuni enika hi loi lobi. Moi apuni laga bosti te ahishe. Etu time te ki hoi? Eni kotha kotha apuni toh bacha duita nohoile tinta school te pothai kena side income bi nai. Hajara mari kena tai khan ke school pothai ase. To kotha kotha apuni school laga fees ki ki sapha kora nai. To school authority pora apuni ke 2 hopta dibo pare. 2 hopta bitor te morom kuri kene etu bacha khan laga dues sapha saphi kuri lobi, nohole mane olop diktar ase. Koile, hetu time te toh ami apuni laga bosti te beekeeping training ahishe. To apuni khan bacha save kuribo koi kena pata lobole jabo, sabji bisaribole jabo, hajara jabole olabo, fishing jabo, nohole hunting jabo. Etu khan bisari kena ami khan dukh manu khan laga side income tu etu khan ase. Bepar kuri kena bacha khan save kuribole sosti kuribo. Etu time te ek din, dui din enika he thake beekeeping training toh. To automatically apuni bacha khan save kuribole hi dangor ase. Hajara jai kena beekeeping training toh miss hoi ase. Etu pura aji ami sida koi ase, tai khan ke opportunity dibole. Official beekeeping training chamber te jai kena training loa nai. Kintu apuni nijor ghor para etia moh pali bole etu Pandam Bazar channel follow kuri lobi, morom kuri kena apuni napalile bi toh apuni jani kena rakhishe koile mane bacha khan shikai lobi. Kile mane ajikali sob manu kam pabole nohoi. Etu karne aro khali etu hi nohoi kena ajikali dunia ki hoise? Hodai 5 years, 5 years te election thake. Etu opor te VCM chairman election bi ki ki, VDP ki ki election bishi thake. Etu pura tate pura najani kena na, olop ami khan laga party nohoi. Beekeeping official bi moh pali bole training di bole ahi ase, kintu tai khan toh khobor nadibo eneka koi kena bi toh kunuba toh beekeeping training lobole thakile bi toh eneka chance pora opportunity toh miss hoi. Etu pora apuni ke koi ase, morom kuri kena apuni kiman aji etu apuni khan Pandam Bazar ipiri pora moh palia training di thaka toh aji episode sai thaka khan, pai kena sai thaka khan, morom kuri kena nijor nijor jati khan pura ponchai dile mane apuni dangor kam kuri ase, Isor laga kam koi kena morom kuri kena share tu kuri lobi koi kena, etu start nohoa age te etu ami apuni khan logote appeal kuri ase. Etia listen te ja ase. Etu mona bag toh katibo. To etia toh kati loise. Sabi. Ifale pora lagaise koile mane etu bi brood chamber toh eni bi kamjor ase, jaga toh, space toh, etu ifale pora eneka lagabo de. Eneka lagai kena, etia konjol chutu pora na, konjol 1 inchi khan pora clip etu mari kena apuni khan ke aro dikhai dibo. Apuni khan etia sabole pare. Oh, yate niche para na, tani tani kena sabi. Clip toh eneka maribi. Yate toh olop dangor nishina dikhi ase, kintu yate para toh nakhusibo de. Oh, tate para kiba kuri kena dikhai di ase, sabi. Etu eneka hoise. To tate para eku khosabole hi nai. To clip eneka na side side te he eneka lagai di ase na, eneka lagai kena na konjal khan sabi, etu khan lagai ase. To eneka hoi kena last te yate muk te na one, two, three eneka lagai lobi. To etia keneka koribo? Loha lal koribo, sabi. Sabi, etia loha lal kori kena ase. Etu loha lal kori kena, etu loha lal hoise. Etu para etia chinta kori kena dikhai dibo. Cho, chinta hoa tu etia tu konchal para mari lise. Tani kena. Eneka na. Baka eneka he. Eneka. Khali ekta hi bonai kena rakhile mane workers bi khan na, nurse bi khan yate khosa kena kam kuribole he olabo. Etu para chinta tu olop ekta hi nohoi kena one, two, three, four, five, six, seven, ephale ekta, atta. Rasta atta, o tate nota, 10ta. 10ta bonai kena rakhi dise. Kintu ini yate para toh olop dangor dikhi ase, kintu queen para yate para nakhusibo. Kile mane ami queen laga size sai kena chutu etu ami khan laga umbrella laga frame na, tate loha thaka toh, etu chutu, etu para lal kori kena chinta toh bonai dise. To eneka hoile mane, para tak toh moi koa nishina, ephale probe toh ephale ase, yate para khusibole ase toh na, naparibo toh. To queen tu yate probe te hi, etia tu probe te hi rakhi, buhi jabo. Yate tu honey hi jama hobo. Etia tu baka koa nishina, darwaja laga direction laga chamber tu probe ase, ephale tu super ase. To etia tu queen para honey chamber te khusabole chance nai. Etia tu yate tu khali honey hi pabo, honey hi jama hobo, aro yate hi bacha hoi kena ami khan mo palia khan eneka olop systematic na, tok hoile bi toh na, systematic hoi kena palise koile mane, dunia dangor hoi jabole chance ase koi kena biswas para etu laga lesson yate para khotom kuri ase. Eneka naya loi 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 kena ahi thakibo. To last tak sai dia para ekdam thanks di ase. Thank you.